Tuni i dan ni, i sin ni ahih sam hangin ah, no pawlpite zong Tedim tangdung a omte, khuakim khuapam pan hong dahpih a hong pai a khuapi ciat tua lungdam mahmah ung, te ni tua ci a masa in ngen masa nuam ing. Tua khit ciang a kimangngilh hi lo in ah, a kikhenkhial. Ei bulletin ah pa ding a a kilawm, a kikhenkhial, pawlkhat a kikhen mangngilh, pawlkhat le sihgalna cih khawng, hong nungtun cih khawng bulletin ah pa lo ciang ngen masa ning maw. A masa amau innte Pa Dam Lin le Go Cing i tate, a tute kihel lo mawk in, a kimangngilh hi lo, a khenten hong khen mangngilh uh hi. A tapa u pen Arjun, Arjun hi in ah, a zi pen Cing San Nen Kim hi in, a tapa u a tu Dil Suan Thawn cih tua hong na bel a thawn la, a u pen a mo le a tu min uh hi. Tua pa a nihna pen Cin Khan Khual, a zi pen Khup Man Cing, a ta uh a tu uh pen Cing Nun Lem. Tua pan a thumna pen Khual It Sang, a tum pen Numei Bisnu ci hi in ah, kei a u pen Arjun le tulaitak a Khual It Sang amau unau pen hiah ei tawh om lo in ah Mali a om maw, Mali a om laitak uh hi in ah, tua teng a kimangngilh hi lo in ah, bulletin a khenten hong na khenkhial kha uh hi, tua nung na theihpih leu cin cih tua uh. Tua panin ah an tawi pia, bulletin ah matan a ti khe, teng khat. Tua pan Chanu ci in ah teng khat. Hih gel pen Pama, Urasi i unu i tate, a mi masa deuh ten thei ve na cin maw. Kong et ciang a thei ding tawm peuhmah note. Tua khit ciangin ah a nuai ah Mimi San ci teng khat, Mala teng khat. Tua khit ciangin ah Bubu San le Buma ci a kigawm un teng khat. Tua pan Tete Zanggung ci 30,000. Ih Tong Zanggung ci 20,000. Tua pan a Do Sawm Cin, Sia Do Sawm Cin mah hi veng a, Sia Do Sawm in bulletin bei teng sik hi. Tuate zong kikum mangngilh. Tua khit teh Dal Suan Tang, Dal Suan Tang in ah antang ip khat ci. Tuate bulletin hong behlapsak un la. Tua ciangin ah Laibung pan, Laibung ci mawk veng in ah Laibung pan nang lo tun Saikua ci ding ama khuathak pan hi lo hiam te. Tua panin ah amah pen a lai hih tua hong nusia Dam Lin le a nupa zong a thei lo tam zo ve nu tua. Laibung a sangsia va sep ngiat pen kum 23 pha ta. Amau pen Tedim suak lian a nupa uh a om lo kum 23 pha ta hi in ah a thei lo tam peuhmah ding. In, amau in hi ciang ahi mah banga, a zi Go Cing ten pen i sak a tu a Hau Cin Khau te in, ai ve amau i pianna pen tua pan a, hi in a, ia Tedim om lo sawl mawk in Tedim a om ten zong tun a thei a mi masa zaw deuh, a mi lui ten a, sang kahpih cihte pawl pian bekin thei in, tu lian in a, khuasung khawng a vak hi leh zong a thei lo a tamzaw in a thei lo ding uh hi, teng a om lo sawt. Laibung a om sungin bel Manglai ho hilh, Manglai siam khat in a sang naupangte i sihgalna, an tawi piaknate pen a group minte bel Mang min vive ko. We are Friends Group a cihte bangin ah teng khat hi in ah, Thangtate khan ci a, khan tan bangzah i tam maw, tuate khante in ah We Are Friends Group a citen teng khat. Tua khit teh siapi a ngingza Nai Thang Kho ci, Khaikam teng khat. Tua pan Champion Group ci, Champion Group tena 71000. Thang Mun Dal te khan hi ci, a khan tan bang zai ding hiam thei lo. Tua khit teh Friendship Never Dies Group ci leuleu e. Tuate khan tena 155000. Nuam Khan Sung te khan ci, tua tan bang zai ding hiam maw. Tua pana Laibung sang naupangte, a kigawm Laibung sang naupang khempeuhte a tuam in ah, 1276500. Tua teng sigalna hong tun. Tua le Laibung pan mah zong sang siapite, Lugudai tua khit teh sang naupangte, Laibung khua pana a it a ngai, a hong pai zo teng ci ni maw, amah bel a Laibung khua te tawh ki-it kingaina khuam zama tuat in ah, Yathu tu zong a la lo a, a Laibung a om suak. A khuapem uh te zong a zui suak hi in ah. A tua zah khat mah khuapi ten zong it, hong gal sum le pai tampi tak tawh, a mi mahmah zong tampi tak hong pai. Hong galna le Kaikua pana a pawlpi maw, Seven Day pawlpi ah hiah siapa Kudai, siate nupa cih lam pawlpi mite Kudai in zong hong pha hong gal to uh hi in ah. Tuni tua banga hong pai Laibung Kaikua khawng pana hong paite, sang naupangte zong tuni in nakpi takin lungdam mahmah ung ci, tua mahmah zong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, innte pa pen sangsia hi in ah, a Yathu la bang hi leh bel kum 57, 58 dong a cing kuan hi ta mai in ah, Yathu thu la pai hi leh bel tunin Thedo bang bel tung lo ding ahi ve. A yang tua hi lo in a Laibung khua ngiat nuamsa, a khuamite tawh ki-it hi vua. Tua khua a va suak, tua zah hi in. Ama thu tua dan. Tua khit ciangin Laibung om sungah a kigen ka zak pen, amah pen a sikan nei mahmah khat hi in, lai hilh siam maw siam lo bel a khuapite in thei in cin. Amah pen kum khat ah zu bel nih vei khawng dawn thei dan ahi ve. A iangah a dawn vanglak le kal khat khawng dawn in tua pan khawl vilvel in ah, lungua siangtho sitset ci bang kum khat nih vei khawng tua ci thei in, kum khat pen Bu Cho Aung San sih a zanin ni tawh kituak ci in ah, tua ni bel zum kha kai cia sang kah lo mah. A zing te la kah lo, a thai ciang a zong kah nai lo, siapi pa in ah inn ah va kan in ah, a bangci mawk a sang kah lo nei a cin, ka la mawk, Bu Cho Aung San si nang thei lo maw tua. A tua si ki sang zum kikhak, sang kikhak khin tun sang kihong in kah ding te talai zani han dal ni. Tuni han sang ni. Zong in a thei lo maw. Na ci dan a lawmpa pen sun tua dan tawh tua a kal khat sung buai cip ve dai ciang. Tua hi in ah, tua dan ngeina len kiphat hi. Ci ding hi mawk hi. Ci tua khit ciang, hia tuni a sigal a om teng lianin na thei het loh thu, ka thu, kote tangthu tunin gen nuam ing. A dangte bel gen nawn kei ni, a bulletin a pa khin maw, a pa lo teng gen khin ang. Hih Gualkhate a koi lam pan a hong suak a, Tedim a hong hi ci om a, hong hi sin tek kei mawk hiam cih peuhmah a kigen zang ing ngiat lo ding hi uh teh. Tunin hong gen kei leng zong kei si leng a gen ding om nawn lo. Tua hi ciang gen ning. Tua pen, ko pen ka pute uh pen Mangkang galkap maw, galpi masa, galpi nihna hi lo ve. Galpi masa lai pek a, galkap, Mangkang galkap tum hi gamdang tengah galkap a om kawikawi in Kawlgamah, Mangkang teng Kawlgam a lak khit ciangah a mun ci tengah om in leilum Mangkangte hun lai-a leilum khuasat Tonzang innpite, ukpite zang a om maw? Tua lai-a Tayawin ah leilum khuasat pen ka pute uh hi ei. Leilum i cih pen mah minam dang a teng kilkel lo. Ko ual khate ka pute uh khuasat ko, ko bek a teng. Tua pen Japan gal ma khawng a khatkhat a, a bel om in Japan gal cianga gal kitai mangin tun kik cianga a teng lai pen tam lo. A teng nunung penpen hi tuang nusia Damdil i pute. Hia Pa Zam, Dal Suan Liante tuak ve maw? Amau leilum ung nusia nunung penpen. Amau leilum a, a sawtte pen suak ve maw? Tua hi, tua a leilum ung Gualhate in ung nusia ung bei tak ciang i gen nop thu in hih tunia Damdil i pa, Karamte i pa pen Wandok Tedim khua khua uk, Wandok tu laitaka Tedim khua ung uk hi. Zumpiak ung uk Wandok Lama a kici pen, AD Lama a ci pen, AD bel a min a tu ka va cihna in Wandok Lama a kici ngiat in amah hi. Aman Gualkhate ten nading ci leuleu in, hi a Gualkha lui a kici ngiat, Gualkha lui le hi pa mahmah hi a lui luang suk, hi suk teng kumpi tungah hong siausak in Gualkha kong kici hi vengah a teng tu mahmah a tengte na inn mun lai na en le zong Gualkha kong na kici tektek deuh ve. Mi sei in a zong tu mahmah tua dan a kici ante. Gualkha kong, Gualkha veng a kici. Ko zong ka veng ua inn mun a neite amau a teng lai pen amau teng bek. Hi pa ma ura site hia hia. Ko a dang tengin zuak gai khin teng nawn lo. Khat. Tua khit ciang kei hong thei zong pawlkhat om sam ding ve, cin hong thei lo zong tampi om mal sam ve nu cin. Tua neu ma ka tenna ka inn, ka inn le ka vengte pen u en no, u Pum Khan Ente maw. Tua huang pup pen hih inntek tai ve, Wandok Lama a, ka ramte a. Hi na tua u en note an buk khawng khat a inn khat om in hi, tua hi inn cia khawng khat tua tak a inn, a inn masa uh hi. Tua pana hi Sakol Lama hong tung pheng zuak in ci hin tua amau inn lui kei na ngah kha suak veng maw, kei tun tua teng in. En, hi a pa uh Damdil i pa pen hun khat lai-a Tedim khua uh Wandok Lama a ci pa, a kici pa hi. Tuan zong Gualkha veng a kicihna kumpi tungte uana Gualkha kong cia Gualkha ta dinga a nget ung siausak a a kingah mun hi ci. Tua i theih ding. Tua khit ciang ka pute uh Gualkhate pen tu laitaka pastor khawng siate nu le pate na huat mahmah uh. Pawlkhat tangval le tangval lo pawlkhatte lungdam mahmah na. Zuangkang. Zuangkang huanna ni cih pen ka pute ka pite hong puak hi. Hih Tedim ah a piang tawm hi lo hi, tua i zuangkang bel suan maw. Ko neu lai khawng bel thum kisuang ahi ve. Bel thum hi. Tua zuangkang huan pen ka pute hong puak uh hi na. Tua zuangkang huan dan ka pute hong puak. Tunin mi pawlkhat lungdamna, pawlkhat lungdam lohna. Tua khit ciang khaici, Gualkha di cing. Kawlten Gualkha di cing ia. Gualkha gah i zeze ne. A paipaina a cia na poi nuna ei kiangah khaici Gualkha di khat. Tun cimang inah a thei lai tampi om in cin Gualkha mai ci inah. Mai puang dan, puang inah, gol inah, gial inah, gol inah a teh khawng zong gol deuh, lim deuh, a mai bel lim a sa le lim a sa lo bel khat in cin gol thei peng mai vei kengkang ke. Tua Bualkham mai ci maw. Tua khit teh Nan Nan Mih, tua Nan Nan Malneute. Tua khit teh Thawhpat Pe, Thawhpat Pe le An Kam Tang. Tua pen hih kham tungah piang hi lo hi. Ka pute na paipaina a ci a puak ngiatte lakah a pa hi. Khaici maw, Khaici namah. Tua khit ciangah Monglau cih dan Khaici hon khat ahi. A puak Tangzangah a puak a omna suana cingah Falam Zasan cih zong hi. Cih dan hi. Pawl, tu donga pawlkhatte i nu le pa le siate pahtak khol lo a zuangkang zong na pai in maw. Innte pan zong han dal ni le han sak ni mah thupi sakin den khawng ciangin a am buibui a, a khamkham zing a thai a am a kham om le zong innte pa deihna hi. Damdil hong paisan tuni a Damdil deihna hi cin nung na ciaptehsak leu cin. Ci. Ko tangthu tom. Ci ni maw, a theihuai thu le na zak ngei lo uh le na thei ngei lo uh thu le ko hih tengah kong inntek kei theihna uh tua thu hi. Kei bang ka nute ka pute le pen Myanmar na tengin ka nu pen 1928 kumin ka nu hong ngenna Myanmar innpite inn khangah ka inn uh hin tua takah suak hi eng cai ve. Ci leng Tedim ah bel inntek mahmah lel mah nung mate cih bel no zong tuasak leu cin hi lel gawp inntek kum hun za bel a na cing hi. Leilum a puten leilum a khua a na san maw cih tua inntek a ni tawh tuni na ko tuate hi ung tua bang hi ung cih tua gen nuam ing. Tua khit ciang tawm khat ka behlapna tua Damdil i ci Go Cing zong pen hi veng hi zen a inn uh hi sak. Pu Man Sial Cin tanu nu a inn uh sak hi a bulletin a zong om in a khualui uh bel teek lu in Pu Man Sial Cin bel mawtaw hawl maw a inn uh hi sak in tunin amau om nawn lo ci ni. A sanggamte Kawlgam pem mang hi na amah zong Tedimte hi vengte ngiat mah hi ci. Tua hong deihpih un cih tua teng hong gen nuam ing. Tua khit ciang tua i cih dan tuni a a ciah khin tua a zaniang pha tuni a hiam lai a kuamah tu nakpi tak lungdam ung. Ko pen u le nau beh le phung cih bang dan a kigen ding a ko nak ci tawm lo mahmah ta. Nidang lai ahih leh hih a Tedim khuate ngiat zaw in a a Gualkha pau bang a thei a tua zah khop a a kitam. Tua khit ciang Tedim ah hausa masa pen ukpi beina ukpi ukna hong bei ciang hausa masa pen Pu Kam Pau Za Kam a Sia Len Bawite pa. Tua Pu Kam Pau Za Kam hausak ma in Tedim i cihte Sakol Lam pa lo maw. Sakol Lam inn 20 a phak kei kuda in na thei lai ka. Tedim hausa Pu Kam Pau Za Kam ma in Gualkhate hausa li a kizom a hong om to. A masa lamte min thei ken a nunung hausa pa min pen Pu Mok Tan. Pu Mok Tan hausak hong khawl cianga Pu Pau Za Kam hausa sem. Tedim ah ko Gualkhate hausa Pu Pau Za Kam sem man hausa li na om ngei ung ci. Tua tangthu ngen dingin tunin ko dahna hi zah a no nong hehnepna nong pai a kuamah ciat nong gal a kuamah ciat nakpi tak lungdam hi. Genkhial om le kei genkhial le inntekte khen hi lo hi. Inntek pa bel kam tawm pek man sikhan a nei mahmah khat hi. Ka ram tua dan hi na tunin a dih kai gen nopna lungdam mahmah hi ung. Tua kawmkal ah a ci tuam khat a piang in a kote pen a kuate pek mah ding in tua lung himawh le a thei nuam velvel zong om kha ding na hi uh teh cia. Tua teng gen hi ing in a den ciang laibung pawlpi ken sia bangin bel gen bel pan ih le ama zong thunget khawng kei lei te ama hun a gen lam maw. Tun a lamdang khat ah lai khak khat ngah lai hong kikhak ci in a tua pen tua Sia Thawn tungtawn a hong kikhak Sia Thawn khak bel hi kei hi. Pa Mung a cin khak in a tun Sia Thawn in tua lai khak hong simsak hen la. Tua tawh inntek thugen a man hi leh, ci ni, lungdam mahmah hi. Sia Thawn om leh. Kha le laikhakna tawh kisai in ah pulakna sa om mah bangin Pa Mung tungtawn in ah kei mahmah hi thei in ah hong kial thei hi leng ka lunggulhna hi mah ta leh, kei zong sihna dahna kahna sungah ka pai loh, ka khial loh phamawh ahih manin ci-in mun danga dahna kahna sungah kihel ahih manin ah bang le bang le hih laikhak hong simsak in a cihna tungtawn in ah laikhakna a hong sim ding suak ing. 1885 kumin Mangkang kumpi in Tibaw Men a mat khit ciangin Kawlgam bup Mangkangte khut sung a tung khin hi ta hi. Suangkhuk teng Mangkangten to ding a kipat ciangin mi citak mahmahte zongin leitungah zuau lo thuman a nasem Gulkha mite bek om ahih manin Mangkang kumpi in suang to dingin Gulkhate zawl hi. Van manpha a mu le a mu zahzah uh ap hi. Galpi nihna ah England ten a sihtawng Asia khempeuh a uk zawh hangin Gulkha gam neu khat la zo lo hi. Gulkhaten amau gam, Gulkhaten amau genna ah ka gam uah na deih ding uh om kei. Ahi zong ka gam mite uh a beih dongin hong do nung ci hi. A cihtakna uh le a hangsanna uh kilang hi. Tua ahih manin England in kap ngam lo hi. Galkap a tum uh ciangin a kisawlna ah citaktakin a zawh dongun a nuntakna uh a bei dongin mapang uh hi. Kawlgam suahtakna a kingah zawh ciangin kumpiten Gulkha mite lungsim phuak uh hoihsa ahih manin a gam uah a ciah kik ding uh hal lo hi. Lashio, Myitkyina, Mimi uh huam tengah tampi teng uh hi. Thumanna, citakna, hangsanna, kipumkhatna tawh a kidim Gulkha minamte ahi uh hi. Laikhak Pa Mung, lungdam ei.